amu nama nge yo hatu ntsitu ntsilizebi ntsikuwa chengo kulungami Yesu gukwa latipa kwa sinirokwa tazubi kwama tomanye yiwabi matya kulinye chopebuli yite ngwanunya sipate moko begalo yina yiwate ilepe kwa hozi tekama nadote ngwamosi yinadu kwa ngwa lenyi makanyinge zai yichobye kwa ngwa lepe masinyinge ngwa maji belo kokane hini kwa yichopebu zai tihwa hi kwa tiate tomami yiwabi tiwa tiasi kakami sotate Yesu nge yiwa kolo kwa hilasi nuwa siliama muzi belo kolisi yili tomate nulingeli ngwa lepete lunyile zai nulepe chisi ngwa chobya kwa sinisi dujamyama nakisi begalo Kote tomali Yesu te ngwa sipabi ngwa vusau belo kulinya Yesu li yite nunya ngwa te mwanya jama ngala mamunya mi jisuna ujushu jwalo belo amu ukama nge vusai gudu shudongalo